Balalıqtan men çızmağa pek seve edim. Çünki babam da ressam olmasa da, o portretler de yasadı. Anam da yahşı çıza edi. İnsan daima bir şey ögrenmek kerek, menim fikrimce, hayat boyunda.